Hola hermanos, bienvenido a este tiempo de estudio de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. El mundo está pasando por una tormenta enorme. Casi 3.500.000 personas están confirmadas con el coronavirus y casi 250.000 personas fallecidos. Aquí en Perú estamos empezando el 8ª semana de cuarentena. ¿Dónde está Dios? ¿Y cómo debemos responder a esta pandemia? Podemos encontrar la respuesta en el Evangelio de San Marcos, capítulo 4, versículos 31 a 41. San Marcos, capítulo 4, versículo 35 hasta 41. Ese día al anochecer les dijo a sus discípulos: crucemos al otro lado. Dejaron a la multitud y se fueron con él en la barca donde estaba. También lo acompañaban otras barcas. Se desató entonces una fuerte tormenta y las olas azotaban la barca, tanto que ya comenzaba a inundarse. Jesús, mientras tanto, estaba en la popa, durmiendo sobre un cabezal. Así que los discípulos lo despertaron. «Maestro», gritaron, «¿no te importa que nos ahoguemos?» Él se levantó, reprendió el viento y él ordenó al mar: «Silencio, cálmate». El viento se calmó y todo quedó completamente tranquilo. ¿Por qué tienen tanto miedo?, dijo a sus discípulos. ¿Todavía no tienen fe? Ellos estaban espantados y se decían unos a otros: ¿quién es este que hasta el viento y el mar le obedecen? Eso es la palabra de Dios por el pueblo de Dios. ¿Quién quiere cruzar el mar de Galilea? Era Jesús, ¿verdad? Jesús no hace nada a partir de la voluntad perfecta de Dios el Padre. Entonces Jesús y los discípulos eran en obediencia a Dios, dejando la multitud para cruzar el mar de Galilea. Entonces, cuando hizo la decisión al cruzar el otro lado, Jesús supo que va a ser una tormenta. Por supuesto. Las tormentas en nuestras vidas no son sorpresas a Dios. La coronavirus no es una sorpresa a nuestro Señor. Él es soberano y Él está en control. Entonces, si Jesús supe que va a ser una tormenta, ¿qué estaba pensando Él a cruzar el mar ahora, en lugar de esperar la tormenta a pasar? La cosa es, debemos obedecer a Dios en el tiempo perfecto de Dios. Debemos obedecer inmediato y no esperar por un momento más fácil o para obedecer. La obediencia a Dios puede significar un riesgo. Hay una costa para la obediencia. La obediencia puede resultar en sufrimiento. ¿Vamos a obedecer valientemente a Dios con fe o nos acobardaremos en el miedo? No podemos esperar la tormenta a pasar antes de que caminar en obediencia
a nuestro Padre Celestial. Versículo 36 dice, también lo acompañaban otras barcas. Usualmente omito este detalle innecesario para entender esta historia y pensar, ¿por qué está mencionado que hay otras barcas? A veces pensamos que estamos pasando por las pruebas de la vida solitos. Me enfoco en mí mismo, en mis necesidades, en mis dolores, en mis tristezas. Y olvidamos que hay otros pasando a través de la misma tormenta en otras barcas. Que no estamos solos. Y aunque estamos en la misma tormenta, no estamos en la misma barca. Al principio de esta pandemia, estaba triste con depresión y enfocado en intentar traer a mi esposa de Lima para estar con nosotros en casa en Trujillo. Pero Dios se rompió mi corazón por los hermanos en el milagro, sin trabajo y sin comida. Así es que respondimos a Dios con fe y en obediencia y empezar a cada semana a preparar bolsas de comida por 80 familias en el milagro. Aunque estemos en la misma tormenta, no somos todos en la misma barca. Aunque ese sufrimiento recuerda administrar a los que están en sus alrededores. Versículos 37 y 38. Se desató entonces una fuerte tormenta y las olas azotaban la barca, tanto que ya comenzaba a inundarse. Jesús, mientras tanto, estaba en la popa, durmiendo sobre un cabezal. Así que los discípulos lo despertaron. Maestro, gritaron, ¿no te importa que nos ahoguemos? ¿Qué está haciendo durante la tormenta Jesús? ¿Cómo respondió Jesús a la tormenta? Él está durmiendo. Dios, el creador del universo, en su humanidad, está durmiendo. ¿Cómo puede Jesús dormir durante esta tormenta? Porque Él tiene fe en Dios el Padre. Y esta fe produzca paz en su corazón. ¿Cómo respondió los discípulos a esta tormenta? Con pánico y miedo. Así que los discípulos lo despertaron. Maestro, gritaron, ¿no te importa que nos ahoguemos? Los discípulos tienen dudas que Jesús genuinamente les importa a ellos. ¿Dudamos alguna vez el amor de Dios? ¿Dudamos alguna vez que Dios quiere cuidarnos? Versículo 39. Él se levantó, reprendió al viento y ordenó al mar, ¡silencio! ¡Cálmate! El viento se calmó y todo quedó completamente tranquilo. Oh, Jesús es tan maravilloso, tan misericordioso. Jesús no arroja por la borda a los discípulos porque duden de su bondad, sino que demuestra su amor y su cuida
a ellos. Con una orden, Él silencia el viento y calmar el mar. Él reveló a ellos su carácter divino y su autoridad sobre toda la creación. Versículos 40 a 41. Jesús dijo, ¿por qué tienen tanto miedo? Dijo a sus discípulos. ¿Todavía no tienen fe? Ellos estaban espantados y se decían unos a otros, ¿quién es este que hasta el viento y el mar le obedecen? De nuevo, ¿cómo respondió los discípulos a la tormenta? Los discípulos respondieron a la tormenta con mucho miedo, por falta de fe. La pregunta no es si vamos a pasar por las tormentas de la vida. Aunque estamos en obediencia a Dios, la pregunta es ¿cómo vamos a responder a las tormentas de la vida? ¿Vamos a responder con fe o con miedo? ¿Qué piensas? Si Jesús no hubiera silenciado el viento y había calmado el mar, ¿lograrían llegar Jesús y los discípulos al otro lado? Versículo 35 dice, Jesús les dijo a sus discípulos, crucemos al otro lado. Si Cristo dijo que vamos a cruzar al otro lado, que vamos a llegar al otro lado, sí, vamos a llegar al otro lado. La palabra de Dios, la palabra de nuestro Señor Jesús, siempre Él va a cumplir. Él es fiel siempre a cumplir sus promesas. Si pueden llegar al otro lado del mar de Galilea sin calmar la tormenta, ¿qué piensas? ¿Por qué calmó Jesús la tormenta? Si iba a llegar al otro lado del mar, aunque sigues con la tormenta, ¿por qué Jesús se calmó la tormenta? Los discípulos necesitaban paz. Ellos necesitaban experimentar el amor de Cristo. Ellos necesitan crecer en su fe que Jesús cumple sus promesas y que Él es Dios y como Dios, Él está en control, que Él tiene toda autoridad. Hermanos, aunque Dios no es la causa de COVID-19, Él está con nosotros por medio de esta pandemia. Él nos ama y nos cuida. Él tiene autoridad sobre esta pandemia. Y si mantenemos una relación de fe con Él, vamos a llegar al otro lado. Amén y amén. Bendiciones.